Чӑваш Енри шкул ачисем Пӗтӗм Раҫҫейри Большая перемена конкурсра палӑрнӑ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ ҫӗнтерӳҫӗ ята ҫӗнсе илсе укҫан премие тивӗҫнӗ. Пуҫаруллӑ та маттур ҫамрӑксемпе республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗл пулчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсенчен пӗри Шупашкарти алӑ ултӑмӗш шкулта вӗренекен Игорь Александров. Вӑл тупӑшӑва иккӗмӗш ҫул хутшӑнать. Пӗлтӗр каччӑ конкурсра 200 пин тенкӗ грант ҫӗнсе илнӗ. Кӑҫал та вӑл лайӑххисен шутне кӗнӗ. Хальхинче вара ӑна пӗр миллион тенкӗ парса хавхалантарнӑ. Премипе Игорь пӗлӗвне ӳстерме шутлать. Комсомольски районӗнчи иккӗмӗш шкулта вӗренекен Александра Салмина та миллионер пулса тӑнӑ. Хӗрача мӗн пӗчӗкрен спортпа туслӑ. Ҫавӑнпа та конкурсра сывӑ пурнӑҫ йӗркипе ҫыхӑннӑ проект хӳтӗленӗ. Чӑваш Енрен тата тепӗр икӗ шкул ачине икҫӗршер пин тенкӗпе хавхалантарнӑ. Пӗтӗмпе Чӑваш Енрен 15 вӗренекен финала тухнӑ. Ҫак проектра эпӗ пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп. Малтан Чӑваш Республикинчен полуфиналта 80 ача пухӑнчӗ. Унтан чи пултарулӑххисем Артека ячӗҫ. Кунта эпӗ вара призер шутне кӗтӗм. Артекра эпир хамӑр командӑпа тӗрлӗ проектсем хӳтӗлерӗмӗр. Экспертсем умӗнче эпир пирӗн проектсен актуальность пирки тата мӗн тума вӑл кирлине каласа патӑмӑр. Мана программирование килӗшет. Ҫавӑнпа эпӗ проектӑн вӑл профессипе ҫыхӑннӑ. Профессипе паллашма пулать приложени урлӑ. Эпӗ Артека кайрӑм, мана унта питӗ килӗшрӗ. Манӑн нумай туссем пур. Шкул ачисемпе пӗрле конкурса студентсем те хутшӑннӑ. Артекра финалистсем ушкӑнсемпе тата уйрӑмшарӑн ӗҫлесе проектсем хӳтӗленӗ. Тӳресем уйрӑмах ҫамрӑксем калаҫма тата хӑйсене тытма пӗлнине шута илнӗ. Унсӑр пуҫне проект темин кӑсӑклӑхне тимлӗх уйӑрнӑ. Ҫавӑн пекех ӑсталӑх сехечӗсем иртнӗ. Ачасем ӑсчахсемпе, паллӑ ӳнерҫӗсемпе, артистсемпе, спортсменсемпе тата журналистсемпе тӗл пулнӑ. Призерсен шутне кӗнӗшӗн эпӗ питӗ савӑнтӑм. Анчах вӑл чи хаклӑ мар тесе шутлатӑп. Эпӗ тӗрлӗ регионти ачасемпе паллашрӑм. Вӗсемпе эпӗ халӗ те калаҫатӑп, халӗ те вӗсемпе тӗрлӗ темӑсемпе хутшӑнма пултаратӑп. Регион ертӳҫи ҫамрӑксене Раҫҫей шайӗнче ҫакӑн пек пысӑк ҫитӗнӳсем тунишӗн тав турӗ, Хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Олег Николаев финалистсене малашне те хӑйсем умне пысӑк тӗллевсем лартма сӗнчӗ. Палӑртмалла, кӑҫал Ӑслӑ тӑхтав проекта Чӑваш Енрен 10 000 шкул ачи хутшӑннӑ. Ку вӑл иртнӗ ҫултинчен виҫӗ хут нумайрах. Тӗлпулура республика Пуҫлӑхӗ шкул ачисемпе пӗрле Ҫӗнӗ ҫул теттисене илемлетсе вӗсем ҫинче ҫитӗнекен ӑру валли сӗнӳсем ҫырса хӑварчӗ. Ку капӑр чӑрӑш Эткер центрта вӗренекенсене савӑнтарӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри проектӑн виҫҫӗмӗш конкурсӗ ҫитес ҫул пуш уйӑхӗнче пуҫланать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Андрей Шоклев.